Halo, assalamualaikum guys. Hari ini gue bakal ngasih tutorial bagaimana caranya bongkar AC tanpa membuang freon. Nah, ini saya lakukan soalnya mau mencuci besar AC. Jadi cuci besar itu unitnya kita turunin, kita copot satu-satu, kita cuci sampai bersih, sampai seperti kelihatan baru. Ayo, gimana caranya? Langsung aja. Batu putih kayak gini kalau orang yang ngerjain dia yang ngakuin yang itu ada yang itu sama yang jantung itu juga itu gitu. Jadi kan faktor itu harus nggak ya? buah nah itu kok bener habis banget kerja nggak ada hasil itu ya nggak banget apa sih yang di sini habis ini begitu kalau begitu kalau perbankan enak punya ya kalau sekarang dari orang ini tangan di sini udah padat. Jadi nggak usah berpelan enggak. Jadi
kalau ini bongkar hanya ditaruh kue pasir udah langsung digelar aja yang mati cara yang itu bisa seberapa hampir 100 juta lumayan buat tuan doang lumayan. isinya lo nggak deh Enggak, belum bocor bicara lagi gitu. oh jadi udah bocor Bahwa di atas itu itu memiliki lagi kan itu ini soal ya. Jadi iya oh iya iya. jadi nih sama ngambil dari showroomnya Alasannya kan begitu. Bensinnya aja mau dipakai. Tidak. Iya gitu. dari logika saya logika sederhana
Kuncinya ada. Mas, ini kopinya nih, Mas. Oh. Udah dingin nih. Mas, itu pakai sendal mana? Awas beli adek sama kakak masuk ke kamar. Cuciin ya, Adena. Adena jangan cium dulu ya. Ya. Bapak sih ya. Nah, lihat ya, bapaknya cium pelan-pelan ya. Ih, iya sayang. Maaf ya, bapaknya hati-hati ya. Baik ini. Adek sama kakak ngapain sih di situ, nanti berdarah loh kakinya loh. Terusin. Nanti kalau berdarah kamu kakinya ya, Dek. Udah nggak bisa. Itu gue siram dulu. Oh iya. Ya, pasti lah gampang lah. Ih, bandel banget. Bandel adek sama kakaknya. Terus kalau kena kakinya berdarah gimana? Adek mau kakinya berdarah? Setelah dibongkar apa ada masalah? Nggak ada kan? Iya Pak. Setelah dibongkar ada masalah nggak? Nggak ada Pak. Cuma kotor aja ya? Kotor aja Pak.
Motornya nggak ada botol kan tapi ya? Nggak ada. Udah.